Oh, pelo dai. Inglit mui ke. Bike karlun eke chingkoi lo. Jo. Dam bam lo dei ho, nang lang no. Pini karleng dopik jo hodai song kali. Chao. Oh, kardom ton marli jo. Pini abangke labangso Nalapi alangsun along mane, Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism Department a EM sir akehai Ritesh Enghi sitame nangdun. Pen kadokave rong asor. Kadokave anta mane, aling racham nangpidun kalanglo. Alangsun along tame nangpakwang pon alo non abangke jo. Ekdom ning kangsam pen jo. Photo ke-en ajat jo. Kadokave sarpi sarpo. Kebi kethe. Lasi non abangke ilitum langsun along pen damthu bomlo jo. Lasi puthot labangso alangsun along kadokave kaprek kaprek YouTuber pen chenglo. Media korte hirtum aphan sitame bangso Nalapi alangsun along ansose kapachethang ponji aphan Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Nanglitum vang pen aling racham nangpiji aphan. Lasi dak ilitum akehai sir Ritesh Enghi Tourism Department ahin pensi pini labangso alangsun along an nangpalelo. Lasi ladak, Samhiti Terang arong mate Senso Bey arong, Kangting Terang arong labangso rong asar pen chenglo. Mekar methur atum pen chengvai chingsai pon pado ponsi dak alangli British adin pen sitame labangso arong ke kedo arong lo puvoiphit sitame nonpu tame ladak sorkar pen akerap abang kompiklang tovar pine kave labangso aputhak akehai sir Ritesh Enghi alangli, nelitum aphan than pachini ponlo. Lasi alangli non kevangji tarik 12 13 along pulo tangte akehai sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nangpachetong ladak rong asor aphan vanle noi nangchingkili noi pu alangli nangchechak kanglo. Ti labangso aphi lo tangte ladak si nanglang un thupo moi puthot rong an pale la. Tong nun thekpo suri suri kardom pajirlo. Ilitum Karbi Anglong along abangke Isi aphurkimo asonsi pini arni abangke nelitum chetheklonglo athema Karbi Anglong Autonomous Council aphrang ke Mikir Hills pulo, laso pi district lo, laso pisi Autonomous Council lo. Aphrang ke bang 12 vet MDC pulo aphrang ke, laso pisi ke MAC nangmanlo, non abangke EM. Sitame lalo isi phurkimo abangke il chinghon akehai Ingti Saho, Prodip Ingti, alangliphan sitame ilitum Karbi apoho pen kachoji aphansi choningri ponlo. Kadokave atum ta richard tha. Kadokave atum ta richard tha. He dingdi, actor ateng lata. District player lo, football ta pathu thek. Jutang jubat ta kachinghon thektik abang pulo. Ai, ilitum poho pen kachinghon thektik. Arji mepik di. Risomar lang dei. Tovar bani bang lo. Wala tu kira ho la tovar ka keselam ho bo pine thap pino. Parokhowa pen lo dei alang ke. Pen ako Rongpher Rongthar arong asar mali dolang ma? Dolang ke pachini ka. Oh, ada pen chong. Ada pen chong. Oh, sar pen pachini le. Ake aru inu dolang ma? Oh, ka. Te dak nami alang di actor dei. Apa? Pen Dokmoka PWD engineer Rosang Kehai, lapen nelitum Nomati VDC chairman Rosang Kehai, lapen nelitum pen nang rapet, lapen henta BLCC chairman B Sang Kehai, lapen arong arong pen, pini rong asar pen danglok, kithi kiding atum, manpeng kedo atum, nimarli donmarli atum, aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen ning kangsam pen kardom nangpajir. Lasi neli pulo, laso apor isi neli ning alongsi thapon vetlo. Ning ta tangbo ponpelo. Lasi CEM Tuliram Ronghang ke, kaike ta ase ta chaklo pute arki ta arki ve. Lake non puan ta theklong bomlo, lapen mo non phi sitame theklongji. Lasi nanglitum aphan dak ason ason, ijo bak nangdokok ason, alangli BLCC chairman B Sang Kehai atum pen, nanglitum pen ijo bak nangsi pilun kekan ning charong, nanglitum kethek an sitame lo, nanglitum dak pomo pen de ningje tarki pu ke kadokave ta thekpi. Laso apot tame lo, Karbi Anglong atok ano sitame lo, neli sitame lo, nanglitum ning arong mo arnisi video along tame chetheklong sitame lo, je dak arong arat atum. Neli si kadokave ta me-olo lapen ilitum pamevek nang pusi kadokave cherap chitolo pute itum thekdam longji lapen pirthe Karbi Anglong arat aphan itum than unje dak ahavar ke langmepik an. Lasi pini nanglitum aphan nangchetong long ning arong olo. Lasi kijutsi nanglitum akanghon ahirjume longji pu lapen Team Karbi Anglong aphan kaiketa nanglitum ahirjume pu pen ningthe pen lai the the neli lam ningje si neli lam ington ingtoklo. Kardom. Puthot nang bang ke, langsung long dam et pen dak, Soso Terong Long arong sar ahem si, Pusi info re mo. Pala biasa ho dolang nani. Okay, arju tu dei, mama maju ni. Double dono tu mama tak lagi. Oh, pelo dai. Inglit mui ke. Bike karlun ke chingkoi lo. Jo, bang athom jo. Jo. Arleng pik don tum jo ho. Oi, po jali. Lasi. He paduk wik lo nelitum. Lasi laso video ma nelitum lang. Laso alangsun he. Ansose nelitum mane tovar pameji aphansi non ta Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism Department. EM akehai Ritesh Enghi aphansi vantanlo. Vantanlo. Lasi tovar ta matha nanglo moning pen ke. Damsaipo. Damsaipo. Damsai, damsai. Nang lang-un bomo. Lasi subscribe to ho. Puchor kali.